Kapitang Inteng! Nay, si kamat ti lumabas dito'y paraangan may maribanang. Anya ngay day taawit mo anak kasakaw. Ay karabasa, mapan ko man i-display iti tersena ni Marikuanang. Ay isag mamanungay day tamaray. Ada 30, ada 50. Gumatang ka, Maray. Ayun man maray, mga lakman iti maysa. Tapno adda si daan mikin ni badungkaw. At to'y Maray, mangpili kan no anya ti kayat mo. Daytoy man ti alaak maray. Sige, Maray. Ay, maray, mabalin ka di nga utangak pailaan. Maray. Basta bayadam adagos no ada kwartam. Sige maray, thank you Itad kunto inton Domingaw. Sige nga road, Maray. Indakaon. Sige maray, take care! Anyat sapsapulim ay ato yang, kumalaisig ka. Ay na, adda nga rod mapukpukaw nga usarta. Manain, Wan, awan matan di kabarbaro abuneng ta. nangikabilam aya. Diya nga rod nasiputan no sa dino tinangi kabilak. Basta ti amok at dalaang dito. No awan dito'y unag, mga no da ijeroar. Itay pa'y asap sa pulag, ngamjak mo makita. Lagi pumano sa dinaw tinaudian ng usaram, Ay, amangan mo't no nalipatam ijay. ha? Ay amu kung no sino tinangala. Agpabasol ka man ako nakaon. No awan dito'y balay, ang mga no inala ni Maribanang. Isulaang matilim mabas itay agsapa. Hoy, agtal na ka man. Di kagpabasol Ay, no saan ka masayangan? Siyak masayangan Tanagrig-rigatak ti ingatang ko itiray di abunang. Adaya mo't imbaga ka sana ka masaysayangan. Tilaeng ko nak, saan ka kumangagbirok ti pabasulam? Nang runa no awan ebidensyam. Oh, naawatam. Ay, Nay, apayakas tatid suram ngay may dutitersenak marituyang. Makangungot kan samay. marurudak kin ni Maribanang. Tapay may, Idilim mabas itay agsapa. Awan matan di kabarbaro abunang may. no kasta. At apam ngay nala ni Maribanang tibunang yaw. Wan maray. Ay nasa na nasaya at tagpabasol. Nawan pamanagnak mo, Maray. Sino ngay kumatinangala? Isulaang matilim mabas ijay balay mi itangal daw. Sana balay takasaritak tuman ni Maribanang no umay ditaw. Wan maray. Ibagaman nga isubli na di tinakaw na abunang may. Tano saan? Ireklamok ijay barangay haul. Di oray asawa ti kapitan. Day talaan ka diti umay mo ibaga kanyak, Maray. Ay saan maray? Gumatangak gayam iti may sa kilo nga asukar. Day talaan. Ken may sa atuyong. Mabit lang around, taya lang ka. Marikuanang, lumabasak di Twitter senam. Sige lang, Maribanang. Ang nagkapwam aya. Di taman barangay hall. Intulod ko tibalon ni Inteng, ta sana makaawid. Busy nga men. Ay, kastaya, Maray. Nay, aguray ka Marikuanang. Apay ngay akas tati panang kitam kanyak. Ay, Kaslada kayat mo nga ibaga. imay nga min ni Marituyang itay. Agad? Imbati na kaditibayat ti karabasa nga inala na kanyak? Awan timbati na abayad. Timbaga na lang ganyak. Inalam ka no ti kabarbaro abunang dakan ni kabadong. Bunang? Wen, Maray. Inalam ka no idi kalman. Na, anwag kumangay ti kabarbaro abunang da, kat adamat bunang may. Sikala ka no nga min ti limabas iti balay da, sakbayan na po kaw ti bunang da. Na, kat gapo ta siyak ti limabas, siyakon ti pabasulan na. Jak amo, at ay jak kumarita. Ay,
Sa anak nga agtatakaw iti bunang. Maribanang! Rumwar ka dita! Sangwan na! Oh, apay aya marituyang. Isoblime ti kabarbaro abuneng may ngay nalam. Na, adda pa managnag mo asyak tinangala? Asino ngay kumati sa bali anangala, kat si kamot lang ti limabas ijay balay may iti day dingal daw. Amaw ngay lumlamang mau. Ay, marituyang, di ka agpabasol? Ha, bayadam kit din ti karabasa nga inalam. Manumo lang ay karabasa ngay nalak. Adayo anangin ti buneng may ngay nalam maray. Na, Alakit dahin, isublimon ti buneng may itamot lang. ay talaga nga awan bain mo. Umay kakit din agiskandalo dito yung paraangan, may. Sa anak nga giskandalaw, nusan mo ngay nala ti buneng may. Awan ti inalak abunang yo. Nasabat ko ni Marituyang ditadalan itay. Dito'y balay, tinaggapuan na, dungaw. Wen, At saan nyo ang nagkinaawatan? Tapay nga kuskusilap kanyak? ay siyak nga ron ti pabasulan na anangala iti kabarbaro abunang da. Na, ang mga no inalam nungo. Ay, sa anak nga agtatakaw. Ha? Anya nga ta. Nigatangam ni Marituyang itibunang tapno agtal na. Ah? Iti anyaga po nga agastosa. Kan maysa, saan ko nga inala ti bunang da? Marikwanang, gumatangak man iti maysa kilo abangos. Anya pa'y, Mare. Kan maysa asinigang mix. Day talaeng. Sakbay nga lak tingat gatangam. Adaman pa'y sa ludsodag, Maribanang. Anya ngay day ta, maray. Pudno ay timang mangag ko anapan nagiskandalo ni Marituyang iji balayaw. Kat ipapilit na kano asika tinangala iti buneng da. Ay, wedding nga rod, maray. Ay, mangibabain abakbaketan. Una yan di kasta nga ramid ni Marituyang. Wedding nga rod nalabas. Ipabasol na kit din kat awan mo ti pamanaknak na asyak tinangala iti buneng da. Dayta nga rod kat ti madikang kwa. Kaslay din namin sana na panak iji balay da. Siya kat ti pagpabasulan na nanangala iti paris ti sinilas na. Tagayam intaray ti aso da. Na. Ha? Ay, maminsan pa'y nga umay agis skandalo ijay balay. Ipabarangay kon at talaga. Adumutan tinalata ganay. Ang mga nusanta mabagkat da kita. Agawid tang roder ajay. Mun nga raud. Mabalina na pagsungrod ta day ti may salawas. Ha? Chip, Aw. adamot bunang dita po unti kayaw. Ha? Ayun nga agpaisaw. Sino ay ti aking bunang iti dayta? Aglat-lati mo tayo, Chip. Ha? Angam kasla ka, barbaro pa'y mag... Kita am dagito'y naurnong abulong ditawi. Ay, ang mga nuad da imay nangayaw. Kat nalipatan na nga inala day tabo nang. Nalabi, takasta. Alang ta day tabo nang. Mabalin pa'y amausar day ta. Ha? Ngam, saan tamat ngam amaw, no? Asino takin ko ka. Ay katibati tayo di barangay hula. When no iji tersina ni kagawad kwa nang. Tano asino man ti mapukpukawan ni tibunang. Ijay nanton nga laan. Anak kwa nang. At dagatangam, kwarog. Awan, umay mila ibati dito'y tersinam da ito'y bunang nga nabirukan may iji bantay. Aw, dito aw, kagawad. Nay, kabarbaro mo tayo tabunag. Wen, kagawad yung... Aglat-lati mo tin. Nangalaan nyo ngay. Nakita mi iti punti kayo iji nagkaiwan may. Panagkunami kat nalipatan siya aking kukwa. Ay, amangan no day tatay bunang da Marituyang nga birbirokan na. Ha? No kasta? Mapukpukaw ti bunang da? Wan, Amang ano isuday tao, kagawad. na. Una nga ta. Sapay ni Maribanang ti papabasulan na nangala. Mala, iba ti mi nga ruden dito'y tersinam da ito'y abunang.
Itadyon tulatan kininana tuyang. Tasan mi amasangot ti mapan di balayda. Nala, idisuyulat taditan. Naimbag tayo may kadito'y tersenak kabadong. Adda ka di ibaga, Maray. Makitam day tabunang nga nakaparabaw di talamisaan kaw. Ha? Mingminga man ana sayaat. Nukukwayo day ta. Ha? Unyag paiso Dahito'y magjebun na nga mapukpukaw. Ngam, apay nga ngaglalati matan. Kawan ata nasarakan da kwarog kan gani day ta nagkayo da. Ay, nukasta. Nalipatan nga ron nito. Yang inyawit idinapan na nga ayaw. Kawan siguro Ay, yes kay. Ni pa'y mo't maribanang tatapon na nangalay ti daytoy abunay. Ay, nalipatan na mo't gayam nga inyawit idinapan na nga ayaw. Nala, Ay, yawid mo day tan, kabadong. Tapno sardangan mo ni Mari tuyang ni Mari ba na nga pagpabasulan. Mangibabain da dya tuyang. Dahil lang kami nagpapabasol ka muna. Bagbagam tulatan Ore bagbaga, di nakmatla dingdinggan. Day tatirigat na. Sige nga Rodan, Maray. Agawid akaw. Nay, bunang matday ta igamaw ba daw? Wayne, dahil dya mapukpukaw abunang ta. Lukas ta, insublimot laang ni Mari Banang. Na. Kunakon kay, Na. mabutang siguro nga ipabarangay kaw, iso nga insublina. Saan ni Mari Banang tinang isubli iti dayta, tuyang. Inalag iti tirsina ni Mari Kuanang. Nasarakan da kwarog kan gani iti napadda ng ayaw. Kat imbati da na iti tirsina ni Mari Kuanang. Ha? Aywan gayam! Malagip kaun. Nalipatak nga inyawid day tabunang idinapanak ng ayaw. Makitam day nga ugalim. Nagalas. Pinabasol mo pa ni Mari Banang nga nagtakaw. Ay, nalipatak nga agpaisaw ijay bantay. Naimbag amalamaw, Kapitan. Kastamad, Maray. Anat gagaram. Kaya't ko kumamakasarita ni Mari Banang, Ay, Kapitan. sus. Napan ije paling ka. Ay, un gayam. Nabiro ka mun tayo mapukpukaw abunang yaw. Adan, Kapitan. Nasayat. Dayta ti makagapo no apay akayat ko ang makasarita ni Mari Banang. Kayat ko ti agkid daw iti pamakawan na. Kadagiti maday ang naisawsawang kukunkwan na. Ay, nasayaat. Tap nagsubli ti sigud alinangan niyo, Maray. Anya ngay nga oras ang makaaweg, Kapitan. Ay, amang ano agaw-awid dayayin. Tanasa pa nagrubat. Sige, urayek nga rudan, Kapitan. Mala, agtugaw ka. Taagkapi ka ba? Ay, saanin, Kapitan? Urayek laangan ni Mari Banang di taparaangan niyaw. Ay, naimbag ta simangpet kan, Mari Banang. Ay, no imay ka, tapno agis kandalo ka manen. Awan ti oras ko para ken ka marituyang. Jay bunang yaw amapukpukaw, nakita kiti Teresena ni Mari Kuanang. Mapan mo alaan ijay, tapno awan ti ado asaum kanyak. Sa anak nga imay, tapno makiapa, Maray. Imayak, taumayak agkid daw iti pamakawan mo. Pasensya kan no sikat ti pinabasol ko anangala iti buneng may. Ay na, nalipatak meten, Maray. Jak nalaglagay. Nalipatak gayam ijay bantay idinapanak ng ayaw. Nasaya at met no nalagip mon. Ay, pakawanin nak, Maray. Mapakawan nak kaday, Maray. Ay katuan Maray. Basta ikarem adimon ulitan. Ikarik, Maray. Saanen amaulay. Nasaya at met. Mala, umunag tangarod, tain tapay agkape. Ay saanen, Maray. Ay alakit din. Ada ginatang ko at tinapay ijay sentro. Agkape tapay tapno maramanamot jay tinapay ag ginatang kaw. Ay,
Ay iwan man nga rod maray. Ay nanatoyang. Saan anasaya at apinabasol mulatan ni Nanabanang anang takaw iti buneng mo. Ngamin, iti udi na si kamutla tinakababain. Ala sigay, dinang tinagdibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.